أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada malam hari ini mengerjakan amaliyah kita, pembacaan daripada maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pembacaan salawat kepada beliau yang mudah-mudahan dengan berkah maulidnya Rasulullah, dengan berkah salawatnya kepada Rasulullah, mudah-mudahan kita barataan senantiasa mendapatkan curahan rahmatnya Allah yang banyak kepada kita, dan mudah-mudahan kita sebarataan keluarga kita, jiran, tetangga kita senantiasa Allah Ta'ala beri keberkahan pada umur kita, berkah rezeki kita dan berkah waktu kita, dan mudah-mudahan kita berataan nantinya mendapat syafaatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan mudah-mudahan kita dikumpulkan beserta Rasulullah di dunia dan di dalam surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pembacaan kitab Az-Zahrul Basim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Kemudian daripada itu maka bernaik lagi oleh Jibril alaihissalam bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke langit yang ketiga. Setelah sampai maka meminta oleh Jibril alaihissalam kepada malaikat penunggu langit itu membukakan pintu langit itu. Maka berkata malaikat itu, siapa engkau? Maka berkata Jibril alaihissalam, aku Jibril. Maka berkata malaikat itu, siapa yang ada sama engkau? Maka berkata Jibril alaihissalam, yang ada sama aku adalah Muhammad. Maka berkata malaikat itu, apakah telah disuruh datang? Maka berkata Jibril alaihissalam, telah disuruh. Maka lalu membukakan oleh malaikat itu akan pintu langit itu dengan segala kehormatan dan segala pujian-pujian dan doa bagi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masih tentang perkara daripada mi'rajnya Rasulullah, naiknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tingkatan yang ketiga. Berarti Nabi kita naik kepada langit yang ketiga. Sama sifatnya lawan yang pertama yang kedua. Apa sifatnya? Allah Ta'ala jadiakan akan anak tangga. Tiap-tiap anak tangga itu bisa naik dengan kudrat kekuasaannya Allah. Jadi tiap-tiap anak tangga satu tingkatan. Makanya semalam kalaunya dikumpulkan anak tangga yang Allah telah sediakan ketika peristiwa Mi'raj adalah 10 anak tangga. Nah, yang mana satu tangga satu tingkatan. Berarti tingkatan yang ketiga adalah langit yang ketiga. Seperti biasa Jibril alaihissalam membawa Rasulullah naik ke atas langit. Seperti kelakuan yang pertama dan yang kedua pun minta izin kepada penunggu langit yang ketiga. Nah, jadi bagus lah. Sesuatu itu kita minta izin lah, minta pendapat, musyawarah, bertukar pikiran itu bagus lah. Yang nyata minta izin apapun, apalagi minta izin kepada orang yang lebih baik daripada kita, yang lebih tinggi daripada kita, minta izin kepada orang yang lebih tua daripada kita. Wabil khusus seandainya kita baisian kuitan, izin lawan kuitan. Kita baisian paguruan, izin lawan paguruan. Nah, kenapa? Karena di dalam izin itu ada doa.
Nah, ketika kita minta izin lawan seseorang, apapun tadi izinnya, itu sebenarnya di dalamnya ada doa yang mana di antara isinya adalah keridhaan. Lah, keridhaan. Kuitan maizini berarti kuitan ridha. Paguruan maizini berarti paguruan ridha. Nah, minta izin lah. Nah, inggih minta izin menggawi ini, minta izin hendak badagang, minta izin hendak babini. Nah, minta izin ya tak? Lah, inggih kenapa garang? Karena di dalam izin tadi ada doa. Nah, inggih kadang bahasa kitanya toh kadada izin-izinnya, bahkan kadada sampai menyarok timbul baranakan hanya tahu paguruan. Lah misalnya toh, wah ya lah inggih, berarti kan ada izinnya, kada doanya di sana. Jadi bagus minta izin, bagus lah. Nah inggih, apapun yang dilakukan minta izin, bagus itu. Nah inggih. Kalau kisah orang-orang hebat itu inggih apalagi beisian paguruan nang hebat. Misalnya orang bahari itu ada namanya guru murabbi mursyid, yang mana sifatnya guru tersebut adalah bisa mengontrol murid-muridnya dimanapun dan kapanpun. Jadi ada paguruan yang hebat pangkatnya ngarannya murabbi mursyid. Itu kawa mengatur dan kawa mengontrol bagi murid-muridnya. Nah, lalu si murid ini berkewajiban napa harus tiap-tiap apa yang dilakukannya minta izin lawan paguruan nang hebat tadi. Macam itu. Ulun paguruannya amalan apa nang bagus bagi ulun nih. Ujar guru nang hebat tadi napa? Ini aja amalannya kan bagus. Misalnya disuruh paguruannya amalnya salawat. Kayaknya datang pulang murid nang kedua, ulun paguru apa amalannya ikam Al-Quran. Lain-lain. Datang murid nang ketiga ikam apa amalannya puasa. Datang murid nang keempat ikam apa amalannya misalnya sembahyang malam. Nah macam-macam. Kenapa? Karena si guru ini tahu, lah mengetahui kadar si murid tahu. Lalu si murid ini berkewajiban minta izin. Kenapa jadi izin? Karena ada doa tadi. Kalau nya segawi-gawinya aja mungkin karena nya kada tahu, misalnya nang harusnya salawat diamalkannya timbul misalnya nang diamalkannya sembahyang malam, misalnya sembahyang malaman 2 malam ampih manggawi nya kada cocok. Nah, nya kada tahu. Lah ingin dengan izin tadi, maka guru ini tahu ini kadar si murid ini pambangun malam. Kenapa nya kada mau guring malam tuh? Kebiasaan mudah inggih kenapa begadang? Nya kebiasaan begadang tiap malam mun kada jam 3 hanya guring. Tinggi kebiasaan main FFK, PUBG, kebiasaan sudah amun kada jam 3 kada guring. Oh jar paguru ini amalannya bangun malam aja sembahyang ini. Inggi ada kayaknya amalannya puasa, kenapa dia gurunya puasa? Napa ini kata pika 7 makan. Kata bikin tujuh makan tuh sehari aja sekali. Uji pak guru ini baik puasa aja ini amalannya. Kenapa tadi? Karena seorang guru hebat nang orang-orang muslim tahu kadar si murid. Nah lo beizin. Amun guru nang kada hebat bang ya pak. Jangan guru nang kada hebat ini aja amalkan apa yang diamalkan orang banyak sudah ya kan tahu bang. Ya lihat kada tahu. Ingin apa amalannya? Pengamalannya nah imdat di jurungnya amalkan sudah bagus benar tuh. Kenapa kadang kada tahu sama? Nah ini adalah ilah khairat amalkan. Nah burda amalkan. Kenapa? Karena ambil bahasa kita ambil aman. Yalah ini karena insya Allah karena kita secara kada langsung mengamalkan amalan yang diberi paguruan pun itu sudah dapat izin dari paguruan. Kan kayak itu. Nah ini amalannya dari paguruan sudah, ini imdadnya, ini adalah khairatnya, ini Al-Quran kita amalkan itu sama lawan izin sudah. Kenapa garang? Karena kita kada beisian guru murabbi mursyid, kita amalkan langsung diberi paguruan sama dapat izin juga sudah. Nah apalagi ya lah akhir zaman inggih nang ngaran guru nang hebat tadi nang ngaran murabbi mursyid itu sudah ada jarang. Lah jarang benar sudah ada, sekalipun ada dan banyak bersambunyi ulang. Nah lalu apa kita nih hendak kayak apa supaya kita nih terarah, supaya kita terjaga, supaya aman kita nih hidup nih kayak apa kada nang bahasa kitanya nang manggaduhi, nang maatur, nang menjagi macam apa aja banyakin sholawat. Nah macam itu. Nah sholawat itulah inggih atau amaliyah-amaliyah yang diberi paguruan itulah nantinya nang menjadi penyelamat yang menjadi pembimbing bagi kita itu kayaknya.
Nah, jadi hati kita nih tang handak nang bagus taros gawian, tang handak bajalan ke tempat nang bagus taros gawian, tang handak bakumpul nang bagus taros gawian, itu sebenarnya ada nama bimbing gitu. Sebenarnya ada nama menggerakkan di hati nih. Padahal sama aja. Inggih, cuma ada nama menggerakkan di hati itu nang bedanya. Nah, iya itu ngarannya pembimbing. Bisa didapat karena amaliyah nang kita gawe. Bisa. Kenapa kan? Karena kita kada bisian pak guruan bisi ya guru. Cuma guru nang sama-sama kayak biasa aja juga. Artinya gurunya melihat kada buta tuh. Lah bukan nang kaya nang murabi mursyid kada, karena ngalih sudah. Nah, lalu apa kita aja amalkan ya sudah. Maulidnya amalakan, salawatnya amalakan, burdahnya amalakan, ratib-ratib amalakan, itu sudah nantinya menjadi pengganti nang membimbing kita. Lah kita ada arah inggih padahal hendak mendatangi majelis tuh inggih kawan lah babuan, oh ja kawan singgah dahulu aja kawan. Nah ingin membiasakan taruh saja karena kawan oh minuman dahulu aja taruh sama banyak nih godaannya kawan melalui godaan tuh iya ada membimbing ngarannya. Nah ya inggih padahal nih pas nih malam sanayan nih pas benar janjian sudah nah. Dijanji jiwa nih. Janjian sudah ya Allah inggih atau di segelas kopi kah? Janjian sudah cuma apa? Karena terbimbing, terjaga aja terima kasih ajahan gitu. Amun kalian membimbing inggih ayuha mana gratis pulang. Bah katuju benar. Misalnya telah mana gratis pulang disangguinya pulang pulik. Cuma tadi tetap itulah ngarannya terbimbing. Siapa nama membimbing? Kalau nyembah itu ada ngarannya murabi mursyid itu nama membimbing. Lah inggih cuma kamu kita nang ada baisian nih ajak mudahan amaliyah yang kita gawi nih maulid yang kita kerjakan mudahan jadi pembimbing bagi hati kita mudahan terbimbing terus mudahan lah inggih jangan sampai sasat ngarannya pun kada terbimbing ngarannya pun kada ada nama hulwakan ya sasat ngarannya nafsu nama atur jar nafsu baik goreng jar nafsu baik begadang jar nafsu baik acaya misalnya mana ada juga inggih itu nafsu ngarannya. Nah amun kalian nama bimbing ya nafsu terus nama bimbing ya nang sasat ngarannya. Nah jadi bagus. Nah yang kembali kita harus ada bimbingan izin dan sebagainya minta izin lah bagus lah inggih. Nah kayak 7 malaikat Jibril nih minta izin terus inggih hendak naik ke padahal Jibril ini pimpinan malaikat padahal inggih cuma tetap minta izin kenapa? Karena ini lain wilayahnya ini ada masing-masing sudah. Nah itu ngarannya adab ngarannya. Nah kepada ketika itu di langit yang ketiga maka masuklah Rasulullah SAW dibukakan oleh malaikat tadi. Maka melihatlah oleh Rasulullah SAW akan Nabiullah Yusuf alaihissalam yang elok rupanya. Di langit yang ketiga itu letaknya di sana ada nama nunggunya siapa Nabiullah Yusuf alaihissalam. Nabiullah Yusuf alaihissalam yang memang terkenal elok rupanya. Nah, bagus rupanya memang terkenal. Lah cuma kita jangan sampai lah karena nabi kita itu nang paling mulia, nabi kita nang paling sempurna, kada ada bandingan nabi-nabi yang lain yang lebih tinggi dari nabi kita, tetap iman kita kayak gini nabi kita nang paling elok. Ini cuma bukan bahasa kita menghinakan nang lain kada ini memadahkan menyatakan nabi kita memang lebih dari yang lain. Cuma kada menghinakan yang lain. Lah. Nah, inggih jadi kalau Nabi Yusuf inggih memang yang paling elok terkenal ceritanya. Memang macam itulah. Cuma kalau dibandingkan dengannya Rasulullah itu hanya sepertiganya. Ada mengatakan seperempatnya daripada Rasulullah. Nah, berarti Rasulullah lebih daripada itu 4 kali lipat Rasulullah itu. Eloknya toh, inggih bungasnya, inggih bagusnya, baiknya lebih daripada Nabiullah Yusuf. Itu keyakinan kita tuh. Lah, inggih jangan karena berarti nabi kita tuh biasa aja lah. Inggih kada. Kenapa garang? Karena riwayatnya kalau Nabiullah Yusuf itu masih kawa dipandang. Masih kau dipandang. Inggih. Kalau nabi kita itu banyak sahabat nang kada kau memandang wajahnya Rasulullah. Banyak nang tertunduk, banyak nang hormat, banyak nang ta'zim. Kenapa? Itulah bahasa kitanya efeknya hikmahnya Rasulullah luar biasa rahasianya. Nah, inggih. Dan lagi banyak riwayat kalau Nabi Yusuf inggih keelokannya, kebungasannya menjadikan fitnah baginya. Iya kan? Inggih kalau Nabi kita bang, kenapa jadi rahmat? Orang bukan bahasa kita bukan jadi kata katuju malah jadi cinta. Nah, kalau Nabiullah Yusuf banyak jadi fitnah. Lah mulai dari
kekanakan sudah dapat fitnah. Nya kaitu ya. Nah, pajar ulama kullu dzi ni'matin mahsudun. Tiap-tiap orang yang mendapat nikmat pasti ada nang bahire. Nah, itu sudah sunatullah. Bahasa kitanya kayak itu Bang, sudah Allah Taala menjadikan ada dapat nikmat, apakah nang nyaman nih kita dapat ada tuh akhirnya pasti sudah. Nah, jadi kita jangan bahasa kitanya bingung. Inggih kita dapat nikmat ada namanya batik biasa aja itu. Memang kayak itu Bang sudah. Inggih kayak itu Bang sudah. Kita berbaju hanyar ada namanya batik. Jar inggih di mana ulihan duit tuh jar. Han? Inggih kita sandal hanyar han. Ajin dia beli masih kita mah rupakan jar. Han? Macam-macamnya ada tak harus nang bahire. Inggih baya tulak inggih ka majelis baya beli kedua sandal lagi dibuangnya. Uma bahiri benar yaitu tiap-tiap nang baisian nikmat mahsudun pasti ada nang mahiri. Nah, jadi kita biasa maksud biasa tuh jangan dilawani. Ini kadang disambati orang menyambati juga, disambati orang sakit hati mendengarti juga jangan didengarakan. Inggi jangan biar aja sudah, karena memang kayak itu kada kawa kita nih amun kita nih dapat kenyamanan, kada kawa amun selamat dari pandiran orang kada kawa. Pasti ada hadibun cuma nakah memandir tak, maka bagus benar sudah maka itu sudah sunatullah. Nah, ada kawan ya Nabiullah Yusuf tadi mulai lagi halus sudah dapat daripada nikmat dari Allah. Siapa nang bahire dang sanaknya kada jauh-jauh lah inggihnya kada jauh-jauh inggih nang ngaran musuh itu nang paling parak kadang-kadang. Nah, ya le inggih dang sanak sekalinya musuhnya. Nah, macam itulah sampai ale inggih dapat fitnah, sampai dewasa dapat fitnah. Ya le inggih disangka apa hendak mengagahi daripada Ratu Zulaikha lah. Nah, inggih cuma inggih ketika itu ada saksi kakanakan. Nah, jangan nang bayi halus nang balum bisa bepandir. Nah, itu jadi saksinya akhirnya. Nah, apa saksinya jadinya bahasa kitanya bahwasanya Nabi Yusuf itu bagus. Nah, kada hendak mengagahi. Buktinya apa? Buktinya inggih gamis atau bahasa itu baju nang dipakai Nabi Yusuf itu rabitnya di mana? Di belakang. Masa orang nak magahi rabitnya di belakang, basi orang nak magahi. Nah, situ buktinya cuma tetaplah apa karena fitnah Nabi Yusuf tak panjara itu oleh. Nah, cuma kita mengkadang mengisahan itu, cuma mengisahan di sini apa Nabi Yusuf itu memang terkenal ilok rupanya. Nah, jelas enggak cuma tadi dibandingkan dengan Rasulullah jauh, Rasulullah lebih daripada Nabiullah Yusuf tadi. Nah, enggak. Nah, maka memberi salamlah. Maka memberi salam oleh Rasulullah SAW padanya. Maka membalas salam olehnya satu beberapa pujian-pujian dan doa bagi Rasulullah SAW. Dan sebagai lagi melihat oleh Rasulullah SAW akan segala malaikat di langit terlebih banyak dan terlebih hebat daripada malaikat langit yang kedua. Makin banyak. Hingga langit pertama sudah banyak, langit kedua makin banyak lagi, langit ketiga makin banyak lagi. Jaka bahasa kita berlipat-lipat. Nah, itulah malaikat lah inggih. Dan terlebih daripada malaikat langit yang kedua dengan memberi segala warna tasbih dan tahmid dan tahlil bagi Allah Ta'ala. Kemudian daripada itu maka bernaik lagi oleh Jibril alaihissalam bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke langit yang keempat. Setelah sampai maka meminta oleh Jibril alaihissalam kepada malaikat petunggu langit itu membukakan pintunya. Maka berkata malaikat itu, "Siapa engkau?" Maka berkata Jibril alaihissalam. Maka berkata malaikat itu, "Siapa yang ada sama engkau?" Di antara adab bertamu oleh inggih kan ada kita ini bagus kan bilang kalah kawan, silaturahmi, kalah kawan, kalah keluarga dan sebagainya bagus. Cuma di antara aturan bertamu itu lihat waktu. Lah, ini bertamu jam 3 subuh. Aneh banget itu. Inggih itu jam guring ngarannya. Nah, itu jadi harus diingat juga. Kemudian kita nih misalnya bakiau assalamualaikum itu sedang aja 3 kali.
Itulah mengkada membukai bulik aja sudah. Enggak sudah dihadangi berarti kan artinya imma orangnya kada mendengar kada tahu, wa imma orangnya indah membukai. Ya lah inggi sedang aja 3 kali. Assalamualaikum. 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 Jingok ada mulai TV. Nah kada kawa orang kada hendak membukakan kada kawa, kita tamu Bang. Lah inggi orang ini misalnya indah betang indah menerima tamu kada kawa nah inggi bisa juga kita kada jadi masalah ngarannya pun kita bertamu cuma tadi harus tahu situasi kondisi ya lah inggi orang lagi misalnya nang jam makanan sadabar dahulu. Nah ini kadang misalnya jam 12 hingga hilang pas bener rata makanan. Nah lain mau unting dia. Nah pas supaya makan gratis. Ini kawan ini menawar ini sambil bau buang dia. Oh makanan ya. Oh ayo mau dipaksa tijan. Nah kada ada maksa. Ini mau gencang pada tuan rumah makan. Inggi tuan rumah ini gair kalau habis. Inggi napa jar ke tuan rumah aku ampih sadang udah aja. Inggi jarang tamu aku lagi jarna ya. Ngalih tamu nih ngalih itu bahasa lah insyaallah lah jangan kakak anak bertamu teh nya mau ting makan ti bawa iwaknya kah ya le ada juga misalnya bawa sayurnya kan aku ada sayur nah kita makanan urami kita ini kada tangan 10 aja nah hingga jam 12 ya le ini kan datang assalamualaikum ya oh pas makanan nanti jan oh bisa benar itu hari lagi sekolah tuhnya ada kawan kata tujuan umpat makan aja ada pian masya Allah amun ada tiga ada bapak wayah anak ada pian itu aja dimakan ya tuh buat makan juga cuma pian antiknya kayak ini kawan jadi yang muninya dapat kiriman kita dikanyanginya oh kita kawan-kawan ya kawan-kawan kan itu kawan-kawannya apa sarabanya cuma paling 2 hari habis dia semingguan seorang baru makani oh tuh kawan tuh cuma ya kon sakit-sakit sama lah cuma makal ngarannya itu jadi kembalilah jadi bertamu itu bagus cuma lihati juga situasinya lihati kondisinya lihati ini kadar bayi didengarkan pindah bakal lahian dua lagi bininya oh jangan dulu kayaknya sampai obat-obat juga ya Allah inggi karena tali gasingnya nah jangan lu sabar dahulu nah ini dilihat juga waktunya nyata dilihat waktunya lah tamu lah walaupun tamu adalah raja tadilah walaupun tamu itu adalah luar biasa hikmatnya rahasianya ketika bailang lawan kita napa diantaranya membawakan rajaki satu yang kedua menghilangkan dosa kesalahan kita nah itu bagus lah nah cuma amun kita nang jadi tamu bisa-bisa nah itulah bisa-bisa lah nah sudah kembali nah jadi apa namanya kata malaikat itu siapa yang ada sama engkau maka berkata Jibril alaihissalam yang ada sama aku Muhammad maka berkata malaikat itu apakah telah disuruh datang maka Jibril alaihissalam telah disuruh datang Jibril maka lalu membukakanlah oleh malaikat itu akan pintu langit itu dengan segala kehormatan dan puji-pujian dan doa bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka melihat oleh Rasulullah SAW akan Nabiullah Idris alaihissalam oh di langit keempat mencungkung Nabi Idris mencungkung ada soalnya apa Nabiullah Idris salam di mana di langit yang keempat Nabiullah Idris alaihissalam Nabiullah Idris itu cucunya Nabi Adam kan Adam Idris nah kalau nang wajib kita ketahui memang Nabi Idris itu nabi nang kedua rasul nang kedua nang wajib kita ketahui nah itulah karena nang kada kita ketahui itu banyak kayaknya lah inggi berapa 24.000 kah Nabi 313 Rasul nah ya lah inggi cuma nang wajib kita ketahui 25 jen kada hafalan banyak jauh 313 nah baik juga 25 hafal aja Adam pemulaan lawan Nabi Muhammad terakhir lah inggi nyaman tuh pian akidatul awam dihafal akidatul awam Adamun Idrisun Nuhun Hudama Salih wa Ibrahim kullu muttaba Lutun wa Ismail wa Ishaq wa kada Yaqub Yusuf wa Ayyub tada Shu'aib Harun wa Musa wal Yasa Zulkifli Daud Sulaiman taba Ilyas Yunus Zakaria Yahya Isa wa Taha Khatimun Daqayya 25 udah
amun Adam, Idris, Nuh, Saleh itu bisa tertinggal nang eta kon. Amun dihafal syairnya nyaman pian. Nah, apa itu apa? Aqidatul Awam Abdul Obis gitulah. Nah, inggih pian merancaknya membaca eta. Merancak membaca insyaallah hafal aja. Amin setahun sekali membaca yang ada hafal. Nah, inggih. Nah, Nabiullah Idris itu nabi yang kedua yang wajib kita ketahui. Siapa Nabi Idris itu siapa? Adalah cucunya Nabiullah Adam. Karena Nabiullah Adam ada baisin anak Qabil. Qabil lawan Habil. Qabil lawan Habil. Nah, Qabil ini dang sanaknya Habil. Nah, jadi Habil adalah nang pertama terjadinya pembunuhan. Habil nang mati, Qabil nang membunuh. Cuma bahasa kitanya Qabil ini kada tahu juga mati itu kayak apa, membunuh itu kayak apa. Ya Allah, nah gitu itu di bahasa kitanya Allah Taala mah ulah akan kejadian nang macam itu toh. Cuma kita kada membahas itunya. Nah, jadi Nabiullah Idris alaihissalam itu anaknya Qabil. Nah, inggih anaknya Qabil. Nah, siapa bibiniannya Iklima. Nah, itu di kitab kita. Nah, Iklima. Nah, itu langkar toh. Ya lah inggih. Karena apa? Karena Nabiullah Adam itu sekali beranak napa? Kambar. Ya le inggih sekali beranak kambar, maka kambarnya kambar pengantin laki-lakian binian gitu Bang. Nah, sekali beranak dua kali beranak empat sudah. Tiga kali jadi 6 sudah. Ya le inggih kada sakadang ngalih mani anakan. Ya le inggih. Nah, lalu apa? Nabi Adam itu karena manusia ituannya aja, ada pilihannya lagi. Kawin kan boleh, dia punya kita nah ini kan boleh lagi syariatnya oleh. Nah, Nabi Adam boleh. Nah, dang sanak cuman apa disilang. Nah, yalah inggih dang sanak Qabil lawan Habil. Dang sanaknya Habil lawan Qabil, nah besilang. Nah, kada terima masalahnya si Qabil nih, kenapa garang tatagas dang sanak saurang pada dang sanak Habil. Nah, macam itu lalu ada hiri dengki. Nah, itu Bang. Karena ada hiri dengki tadi mahsudun tadi sudah. Nah, inggih. Nah, jadi Nabi Idris itu anaknya Qabil lawan Iklima ngarannya. Nah, inggih. Idris itu di kitab itu asalnya kalimatnya darasa. Darasa itu belajar. Karena Nabiullah Idris itu di antara mukjizatnya nang paling terkenal adalah nang pertama kali bisa menulis, bisa membaca. Nah, lah itu Nabiullah Idris alaihissalam. Nah, inggih. Tahu tulisannya macam apa? Tahu Bang? Lah inggih tahu lah, cuma nang bisa menulis gitu nana bertulisan bisa Nabiullah Idris. Bahkan ada yang mengatakan mulai Nabiullah Idris pun nang ada pakaian nang bajahit. Lagi dahulunya kulit-kulit kayu, kulit-kulit binatang dahulunya tak. Nah, kan nang sebelum sidin tak. Nah, lalu Nabiullah Idris nah karena orangnya pintar. Ah, inggih luar biasa K7 belajar. K7 mengambil pelajaran melihat-lihat gitu. Kayak itu aja bola anak dia melihat kucing aja. Mana titik aja ya Allah, nah karena yang bisa ambil pelajaran ngarannya. Nah, ya lah inggih kada kayak itu Bang. Artinya apa? Bisa Tuhan beri ilham lah lawan Nabiullah Idris alaihissalam. Nah, cerita. Inggih. Nang rancak kita mendengar Nabi Idris itu kisahnya apa? Pernah malaikat Azrail itu menemui Nabiullah Idris, pencabut nyawa nih Azrail. Nah, inggih. Nah, menemui Nabiullah Idris alaihissalam beberapa hari bakawan. Cuma Nabiullah Idris ini kada tahu ini malaikat Azrail bakawan. Inggih, saya ketahuan juga. Inggih, pian siapa? Yang bahasa kitanya ujian nang malaikat aku Azrail. Hendak mencabut nyawa aku kah? Kada jadi Azrail. Kenapa? Aku K7 bener lawan Ikam minta izin Allah Taala hendak bakawan Ikam. Mau bakawan Azrail pian. Bagus lah ya. Lah kada wani leh. Kalau pinainya aku jar hendak mencabut Ikam nyoba ya. Lah inggih. Cuma menjadi kawani kawa. Ayo jar kita bakawan aja lah. Kain aja kawa dikawani Azrail. Nah, hendak mengawani K7 lawan Nabiullah Idris K7 Azrail ini. Nah, inggih jar Nabiullah Idris Ikam ini berapa hari sudah lawan aku? Berarti nusia kada kawan cabut Ikam lah salaman ada aku nek.
Ujar Azrail, manusia itu cabut ditaruh saya sekalipun aku adalah nikam. Kenapa garang? Karena nyawa manusia itu nyaman benar mencabutinya. Kayak nang aku di hidangan makanan saya menjemputnya, ambil aja lagi. Nah itu ujar Azrail nyaman aja. Kadang nang parah ya bang, salam bakawan parah ya lah ada. Nah inggih ujar Nabiullah Idris alaihissalam, aku asa hendak juga inggih marasai dicabut nyawa, cabut pang nyawa kok. Inggih Nabi jar malaikat Azrail, kada kawa amun kada disuruh Allah. Bujur juga karena saya cabut-cabutnya inggih ambutin apa minta izin lawan Allah diizini mencabut rohnya Nabiullah Idris dicabut oleh Azrail. Sekalinya sakit benar. Nah dihabarakan lawan apa ngarnya dihabarakan lawan umatnya inggih mati kayak ini karena sakitnya macam ini. Nah lalu apa bertambah umatnya. Nah itu nah ambil itu kada lawas Nabiullah Idris ini pulang minta pulang lawan Azrail nih. Wahai Azrail inggih ulun nih hendak minta cabut nyawa ulun nih hendak melihat surga, hendak masuk ke dalam surga. Bahkan malaikat Azrail kadanya puliha itu kecuali izin Allah nyakawa inggih. Lalu izin lawan Allah pulang diizini pulang, cuma syaratnya harus mati dulu. Diambil pulang rohnya Nabiullah Idris diambil melihat neraka dahulu sekali bayat melihat neraka pingsan. Kenapa? Melihat malaikat maliknya pingsan sudah. Oh malaikat malik luar biasa besok pingsan. Nabiullah Idris pingsan ketika diperlihatkan neraka dan hanya melihat malaikat malik penjaga pintu api neraka pingsan sudah. Lah inggih kemudian dibawa masuk surga, masuk ke dalam surga nyamannya ya sudah melihat surga ibaratnya tuh menikmati nikmatnya surga sudah ujar Azrail ayo kita pulihkan inggih Nabi Idris indah aku boleh. Nah disinilah ini riwayatnya Nabiullah Idris itu ada nang di riwayat di kitab lah. Nah di kitab apa tuh syarah Aqidatul Awam. Nah inggih ada di kitab apa Nabiullah Idris itu mati kemudian hidup inggih dan riwayatnya di dalam surga. Nah itu kenapa kadang bulik. Nah itu riwayatnya itu satu pertama riwayat. Jadi Nabiullah karena Nabi pang Rasul pang minta lawan Allah ya Allah ulun dalam surga aja nah nyaman benar sudah. Nah macam itu riwayat pertama tuh ada pang riwayat yang lain juga. Artinya apa? Publik pulang ke dunia. Itu Nabiullah Idris alaihissalam luar biasa lah. Nah inggih. Bijakannya kita lah melihat surga neraka lah kira-kira kadada kalau leh nak ada ibadahnya lah ini cuma ada hikmahnya Fian, ada banyak rahasianya surga neraka menjadi sesuatu yang gaib, artinya yang tiada bisa kita lihat cuma bisa kita yakini. Kenapa garang? Supaya kita ini napa keyakinan kita kada marusak lawan Allah. Itulah amun surga diperlihatkan kena lah bisa surga aja kehendak beribadah tuh. Karena hilang nang maulah surganya. Kan gitu aleh. Nah inggih kaina melihat neraka bu indah lagi menggawi maksiat. Kenapa takut neraka? Ikada ingat lagi kada siapa nang larangnya gawian tadi kan kayak itu. Jadi ada hikmahnya banyak hikmahnya lah. Yang nyata dulu surga lawan neraka itu balasan bagi orang nang di akhirat kena. Nah itulah yang jadi kada ada di dunia surga. Nah ada di dunia surga don. Nah pas surga dunia dah. Lah ini mudahan dapat surga dunia baratan. Nah ini jangan kadada nang kada babininya sebelum mati. Amin. Nah karena surganya orang nang bakal keluarga lebih baik, lebih bagus, lebih nyaman daripada surganya orang bujangan. Nah ini yang menyadar lawanannya mudahan langkas saja tah. Nah cuma tamat belum sekolah ya Allah. Nah ini jangan bayar boleh mak biniakan ulun jar guru jar. Nah jangan sabar bawa batanang nah inggih. Nah serta inggih Nabiullah Idris alaihissalam maka memberi salam oleh Rasulullah padanya, maka membalas salam olehnya serta segala pujian dan segala doa bagi Rasulullah. Maka melihat oleh Rasulullah akan segala malaikat isi langit itu banyak dan terlebih hebat bergempar mereka itu dengan beri tasbih dan takdis dan tahlil bagi Allah azza wa jalla. Kemudian daripada itu maka menaiki lagi oleh Jibril alaihissalam bersama Rasulullah ke langit yang kelima. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan
barakahnya bacaan. Mudah-mudahan kita bacaan Allah Ta'ala beri hati kita suka dan katuju baca salawat kepada Rasulullah, dan mudah-mudahan dengan berkat salawat kepada Rasulullah mudah-mudahan menimbulkan cinta di hati kita. Dengan cinta di hati kita mudah-mudahan menimbulkan mutabaah kepada Rasulullah, dan mudah-mudahan dengan mutabaah kepada Rasulullah kita mendapat cintanya Rasulullah dan ridhanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin. Atilkan niyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.